Haaix zanc dongh yie gueic jiex daux gaux tov Tin-Hungh, tov Singx Lingh dorh jienv yie, dorh yie mingh. Yie hiuv duqv Ziouv maaih longx nyei za'eix bun yie nyei maengc. Yie oix zoux nyungc-nyungc ei Ziouv nyei lingh. jiu-baang nyei mienh muoz, meih mbuo mbenc hnyouv mbenc ziex nyungc nyei zipv taux orn hnyouv guanh nyei gong-mienh caux jienv zoux leiz-baaix. Yaac laengz zingh mbuo yiem ganh norm jiu-baang daaih nyei, mbuo yaac mbenc jienv hnyouv, mbenc jienv kungx. Ih hnamv daaih maaih deix zanc mv kungx lorqc, mv baac mbuo guangc jienv gong daaih naaiv za'gengh longx haic. Hnamv yaac haiz jangx kaux mbuo yietc zungv orn hnyouv guanh nyei jiu-baang. Mv baac tov zuiz camv jiex oc, ndo nyei wuov, mv nzunc orn hnyouv guanh nyei gong daaih taux norm jiu-baang, dongh norm hnoi mbuo ih zanc yiem naaiv zoux leiz-baaix naaiv. Ih hnoi meih mbuo ndo wuov ginv ziangx nyei gong-mienh mv duqv daaih naaiv zoux gong. Ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei jauv, mbuo nyei bieiv mbuo himv domh nauz ninh yaac maaih baengc kuonx hoic ninh daaih, ninh daaih mv taux zunh doz mv muangx. Mbuo ginv duqv ndo wuov nyei zoih hin fin-saeng daaih yiem naaiv zunh doz ih hnoi, mv baac ninh yaac mv daaih. Zuqc ninh yaac maaih ninh nyei jauv mingh, maaih ninh nyei gong jienv nyei bun mbuo nor. Se horpc mv doix mbuo hnamv jienv wuov ih hnoi zoux nyei gong caux ih hnoi gorngv nyei waac oc, da'nyeic wuov, tov guangc zuiz oc. Yie caux Yunh Yangh fin-saeng gorngv jienv nyei oc, da'nyeic wuov se gorngv hnangv ninh mbuo mv deix mv daaih zoux gong nyei mbuo hnangv nor zoux. Yie haiz a'hneiv gau, haiz ninh gorngv ninh yaac mv nangc longx nor, yie gorngv, Ov, hnangv naaic nor longx aqv mbuo, meih mv nangc longx nor, yie yaac aengx gorngv, ninh mbuo gorngv mbuo yaac mv nangc longx nor, mbuo yaac mv mingh fai oc. Nor ninh gorngv ninh mv nangc longx, mv baac heuc yie tov tengx ninh daux gaux deix nor, hnangv naaic yie mv maaih jauv gorngv oc, yie mv maaih baengc oc. Muangx daaih ninh diev jienv daaih nor, yie yaac diev jienv daaih. Fin-saeng meih ok nyei aqv? Ok oc. Zoux baac gong mienh daaih ok lorqc, ninh mv dau yie. Duqv qiex mi'aqv. Ih hnoi yie mv hiuv duqv dorh haaix nyungc daaih, dorh haaix nyungc daaih gorngv haih orn duqv zuqc deix naaiv norm jiu-baang muoz-doic nyei hnyouv caux yietc zungv mbuo hnamv jienv daaih nyei oc. Mbuo gorngv orn hnyouv guanh nyei jiu-baang se mbuo daaih nor zuqc duqv nyungc daaih jienv nzuonx oc, duqv nyungc orn hnyouv daaih jienv nzuonx. Naaiv daaih nyei mienh hnamv jauv zuqc dorh nyungc daaih orn hnyouv yiem naaiv zeiz aqv. Naaiv mbuo nyei hnamv oc. Mv baac jangx mbuo nyei Sunday School mbuo haiz duqv camv nyungc nyei orn duqv mbuo nyei hnyouv. Ninh dorh nduov njoux Ziouv Yesu ginv sai-gorx fai lorz mienh sienx Yesu nyei jauv-louc fai lorz mienh daaih yiem wuov zoux gong nyei jauv-louc naaiv orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic. Mbuo mangc taux norm eix leiz naaiv longx nyei bun mbuo maaih camv nyei. Mbuo buatc Ging-Sou gorngv taux gorngv Yesu mingh mbuox ninh mbuo gorngv, Guangc jienv meih mbuo gong gan jienv yie mingh oc nor, ninh mbuo yaac guangc jienv gong gan jienv Yesu mingh. Naaiv mbuo ba'laqc hungh hec cuotv mingh oc, sienx Yesu nyei jauv ndongc naaiv hungh hec mv maaih. Mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo yiem naaic norm ziangh hoc naaic, ninh mbuo nyei อาชีพ dongh longx jiex se zorqv mbiauz nyei อาชีพ yiem norm deic-bung aqv, yaac benx ndau wuov nyei yietv nyungc gong fai da'yietv nyungc saeng-eix nyei jauv yiem naaic. Mv baac se gorngv naaiv hnoi ninh mbuo zorqv mv duqv mbiauz ziangh hoc nor, ninh mbuo nyei auv-jueiv yaac ngorc, ninh mbuo yaac ngorc, ninh mbuo nyei zinh nyaanh yaac ndortv yiem norm hnoi naaic mv maaih oc. Benx mv maaih ganh nyungc zoux cuotv liuz zorqv mbiauz naaic. Mv baac yietc nyungc ninh mbuo gan jienv Yesu mingh naaic, ninh mbuo mv zeiz dongh norm ziangh hoc buatc Yesu fai Yesu yaac mv zeiz dongh norm ziangh hoc buatc ninh mbuo. Hnangv naaic buatc camv nzunc naaic jiex daaih lauh haic, Yesu mbuox ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv hnoi Yesu gorngv taux mbuox ninh mbuo gorngv, Meih mbuo guangc jienv gan yie oc. Ninh mbuo liemh zeih guangc jienv mungz, guangc jienv zorqv mbiauz nyei ga'naaiv, guangc jienv nzangv, guangc jienv aa die oc mingh. Ninh mbuo zoux zuqc aqv. Weic zuqc ninh mbuo nyei gong naaic zoux daaih lauh haic aqv, ninh mbuo yaac buatc daaih lauh haic, mv baac naaic hnoi liemh zeih mv maaih hnangv naaic duqv jiex, ninh mbuo mv duqv mbiauz. Ninh mbuo yaac buatc mbuoqc horngh nyei sic yiem naaic gorngv taux gorngv, meih mbuo aengx mingh ndo diqv dien nyei dorngx, dorngx mungz fai meih mbuo guangc jienv naaic fai hnangv nor, yie haih zoux haaix nyungc mbuoqc horngh sic bun mbuo buatc, mbuo se daaih sienx aqv. I norm nzangv mbiauz, dapv buangv i norm nzangv kaaix deix zeih, kaaix deix mbienv. Naaiv mbuoqc horngh nyei sic dongh naaic. Ninh mbuo cingx daaih gan jienv Yesu mingh. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei, maaih deix daaih naaiv juangc nyei zoux leiz-baaix, mbuo jaax maaih biauv mienh maaih baengc fai, mbuo jaax maaih liangx-ndeic fai, mbuo jaax maaih saeng-eix fai, maaih gong fai haaix nyungc, mbuo tov duqv njiec nyei deix, mbuo an jienv mbuo daaih, daaih orn hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong, caux jienv doic zoux Tin-Hungh nyei gong, benx dongh hnyouv nyei gorngv jauv oc. Naaiv za'gengh longx haic bun mbuo. Gorngv taux dongh hnyouv nyei jauv naaiv, mv deix ih hnoi nziex mbuo mangc taux baav kaux yiem Janx-Taiv deic-bung wuov deix 13 dauh fu'jueiv nyei jauv, mbuo tin dauh hiuv duqv nyei. Mbuo haaix zanc gorngv Janx-Taiv deic-bung naaic benx mienh waaic mienh, benx da'nyeic wuov mv hnamv mienh nyei jauv, mv baac liemh zeih mbuo maaih sic daaih mbuo mangc taux ziex norm deic-bung mingh caux ninh mbuo zoux deix gong, mbuo mangc taux dongh hnyouv nyei jauv naaic yie maaih sic nyei ziangh hoc cuotv nzengc daaih. Maaih sic nyei ziangh hoc cuotv nzengc daaih dongh hnyouv nyei jauv. Dauh maaih hnyouv, dauh maaih tei, dauh maaih hlaang, haih zipv laengv, haih zoux haaix nyungc ninh mbuo mingh nzengc taux naaic, ninh mbuo hnyouv hnaeng njiec fai maaih meix wuom nyei ga'naaiv fai dorh jienv mingh. Ninh mbuo za'gengh longc nzengc hnyouv zoux. Mv baac nyienh hnoi maaih dauh daic oc, ninh mbuo zoux gong, ninh mbuo buatc daaih naaic ninh mbuo hnamv dauh daic. Zoux gong weic ganh dauh aac. Yietc Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen ziangh hoc zoux gong ziangh hoc, yietc Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo maaih ziex dauh beic sic taux zuqc guangc maengc nyei jauv oc. Mbuo buatc taux weic laaix dongh hnyouv nyei jauv, weic laaix sienx Yesu, weic laaix gan Yesu. Mbuo dongh hnyouv nyei jauv naaic, mv zeiz gorngv hnoi-hnoi hungh heic fai hnoi-hnoi nyei wuov zoux bun mbuo haiz njien-youh nyei naaic, mv zeiz hnangv naaic. Ziouv Yesu njaaux mbuo dorh mv deix aqc nyei jauv daaih njaaux mbuo, bun mbuo hiuv taux gorngv mbuo hoqc gan Yesu nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc hoqc taux gorngv kouv, hoqc taux gorngv siev duqv, hoqc taux gorngv da'nyeic wuov diev duqv, hoqc taux gorngv nyiemc ganh zoux faix duqv, mv deix jauv mbuo daaih gan duqv mingh, daaih haih mingh duqv oc. Mbuo buatc taux mv deix fu'jueiv maaih deix janx mingh taux gorngv, se gorngv hnangv yie mbuo mingh gau zorqv ninh mbuo mv cuotv yie mbuo yaac nzengc zeiz fai yie mbuo yaac oix zuqc zoux nyungc haaix nyungc oc. Mbuo buatc nyei maaih deix mingh naaic, mv zeiz gorngv dauh dauh haih bieqc kuotv fai dauh dauh haih njiec wuom oc. Maaih deix mingh taux wuov naaic ninh mbuo, yie laengz daaih naaiv zouv hnaangx uix mbuo bun mbuo nyanc, mbuo mingh zorqv ninh mbuo. Mbuo buatc nyei maaih dauh nor yiem Maiv Janv naaic ninh gorngv ninh mingh naaic 35 kilo jauv, ninh heuc ninh nyei gong-mienh mingh zorqv wuov deix nyei lui-houx daaih tengx nzox. Mbuo juangc jienv zoux gong nyei jauv naaic, mv zeiz dauh dauh haih doqc Ging-Sou, mv zeiz dauh dauh haih baaux nzung ceng Tin-Hungh aqv, mv zeiz dauh dauh haih tengx mienh daux gaux zeiz nyei aqv. Mbuo juangc jienv zoux gong maaih deix haih fongc horc, maaih deix haih gorngv orn hnyouv nyei waac, maaih deix bun hnyouv qaqv ziex nyungc nyei hnangv mbuo buatc deix gouv naaic, mv longx haic bun mbuo. Fin-saeng njaaux mbuo hiuv taux gorngv yietc Ziouv Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo zuqc, hnangv za'gengh longx haic bun mbuo. Mv baac yie gorngv nor, mbuo naaiv naaiv zungv gaux, mbuo yie zungv zuqc daaih naaiv aengx gorngv nyei gauh camv naaic, yie buatc longx haic bun yie daaih naaiv. Mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Yie mv hiuv duqv dorh haaix nyungc daaih haih orn duqv zuqc hnyouv, yie mbenc jienv waac daaih gorngv yaac za'heix gorngv daaih zinh zuiz mienh muoz. Mbenc jienv nzung daaih baaux ceng Tin-Hungh bun mbuo muangx yaac haiz mbuo yiem naaiv nyei baaux nzung daaih kuh muangx gau, zorqv yie hnangv njiec daaih oc. Ih hnoi yie mv hiuv duqv dorh haaix nyungc daaih gorngv, mv baac yie wuov, yie gorngv taux yie yietc nyungc se yie gorngv taux se mbuo oix zuqc ndongc yie hoqc hnamv mienh aengx gauh camv diqv dien oc. Mbuo hnamv mienh camv haic aqv, mbuo hnamv mienh mbuo naaiv mbuo funx gaux mv gaux, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv heuc mbuo zuqc aengx hnamv mienh gauh camv diqv dien. Yie hiuv duqv yie naaiv nyei mienh maaih camv mienh dongh haih gorngv Janx-Taiv waac, haih doqc Janx-Taiv nzaangc oc. Yie buatc mbuo zoux cuotv yiem laaih fai yiem ziex nyungc mbuo haih, yie maiv haih, mv baac yie an jienv heuc mbuo doqc bun yie muangx. Hoqc hnamv ganh dauh gauh camv diqv dien. Yiem naaiv da'nyeic wuov, yiem naaiv wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang 13 yiemc yaac gorngv mbuox mbuo hnangv naaiv. Ninh gorngv, mbuo, mv baac ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv, maaih sienx fim, maaih hnamv mienh, laanh hnamv dorngx oc, caux laanh hnamv laanh. Mv baac gauh hlo jiex se laanh hnamv laanh. Hnangv naaiv, yie gorngv nyei eix leiz se bun mbuo hiuv taux gorngv mbuo laanh hnamv laanh nyei jauv naaiv mbuo mv haih dingc caux mv haih maaih mbuo naaiv gaux fai mbuo wuov gaux. Mv haih gorngv yie, meih hiuv nyei, yie hnamv meih naaic lauh haic, yie tengx meih lauh haic, mv baac meih yaac mv muangx yie, meih yaac mv ei yie naaic gaux aqv. Mbuo naaiv naaic ninh mv zeiz hnangv naaic. Mv zeiz hnangv naaic, zuqc yietc liuz maaih hnamv se gauh hlo jiex. Ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv nyei fai maaih buo nyungc orn jienv nyei, maaih da'nyeic wuov, hnangv jangx mbuo gorngv naaic nor, maaih sienx fim caux maaih lamh hnamv dorngx se ความหวัง oc, aengx caux maaih hnamv mienh. Mv baac hnamv mienh naaiv gauh hlo jiex. Hnangv naaic ih hnoi mbuo dorh da'nyeic wuov hnamv mienh nyei jauv daaih gorngv gauh camv deix. Hnamv se benx Singx Lingh nyei da'yietv nyungc biouv. Yiem mbuo nyei Ging-Sou njaaux mbuo, yiem Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 22 caux 23 yiemc wuov deix nduoh nyungc biouv, se hnamv se benx da'yietv nyungc bun mbuo. Yiem mv yiemc Ging-Sou naaiv mbuox mbuo gorngv taux, yie mangc mingh yiem naaiv 22 yiemc caux 23 yiemc naaiv ninh gorngv taux gorngv, mv baac Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Yiem 23 yiemc ninh gorngv zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh oc. Yie hnamv daaih mbuo haiz camv nzunc hnangv, mv deix Ging-Sou wuov mbuo yaac doqc jiex, mbuo yaac mangc gau yaac yiem wuov nyei, se gorngv hnangv zeiv naaic haih tong nor zungv tong oc. Mv baac ih hnoi mbuo weic haaix diuc aengx gorngv naaiv? Yie daaih naaiv gorngv yaac mv zeiz daaih naaiv njaaux mbuo heuc mbuo zoux naaiv. Yie yaac mv zeiz daaih naaiv daaih nyei wuov แนะนำ heuc mbuo zoux naaiv. Weic zuqc yie yaac caux jienv mbuo yietc zungv fih hnangv nyei oix zuqc zoux naaiv oc. Hnangv naaiv mbuo mangc njoux Ziouv Yesu nyei gorngv nyei waac nyungc zeiv caux Baulo zoux nyei nyungc zeiv, ih hnoi mbuo daaih taan jienv muangx, mbuo gorngv daaih muangx, mv zeiz daaih njaaux meih, mv zeiz daaih kuinx meih, yaac mv zeiz daaih nyei wuov aapv meih oc. Hnangv naaic hnamv se benx yietc nyungc eix leiz bun taux mbuo longx haic nyei. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc hoqc? Weic haaix diuc mbuo oix zuqc hiuv gauh camv? Weic zuqc yie mingh taux haaix, yie gorngv mbuox mienh gorngv, yie hnamv meih nyei lorqc, yie hnamv meih nyei lorqc, yie hnamv meih cingx daaih daaih, yie hnamv meih cingx daaih daaih naaiv, yie hnamv meih gorngv, mv baac yie daaih mv taux, mv baac ih hnoi yie daaih taux daaih se weic hnamv meih. Naaiv mv gaux, mienh muoz. Se gorngv meih gorngv hnangv naaic nor, mv gaengh gaux, weic zuqc yie mv buatc meih zoux nyei sic oc. Yie mv buatc meih zoux cuotv daaih meih zoux nyungc weic bun yie buatc taux gorngv meih za'gengh hnamv yie wuov nyungc wuov. Laaix mbuo ba'laqc longc hnamv joux waac naaic camv jiex ndaangc cuotv mingh, mbuo cingx daaih ndau wuov zorqv joux waac, hnamv joux waac nyei eix leiz naaic zoux zaamv mingh. Mbuo jaax gorngv taux gorngv da'nyeic wuov, mv maaih paaiv mengh ndongc haaix oc. Hnangv naaiv gorngv taux gorngv, yie hnamv haic yie nyei auv, yie hnamv haic jiu-baang doic, yie hnamv haic Redding mungv, mv baac yie hnamv haic yie nyei juv-dorn oc. Mv baac yie hnamv haic hnangv zaang caux haaix nyungc, mbuo yie hnamv hnangv zaang caux haaix nyungc gauh yaauc jienv. Zanc yie mingh duqv yie hnamv haic hnangv zaang caux ภรรยา borqv borqv nyei naaic gaax, gorngv mv nyungc meih dapv zunh naaic mbui hnangv haaix nor, yie gorngv borqv borqv deix gorngv dongh naaic. Yie mbuo longc hnamv joux waac naaic jiex ndaangc mi'aqv, buangh daaih yie hnamv meih cingx daaih, meih hiuv nyei juv naaiv mv nzueic, mv baac yie hnamv haic ninh naaiv oc. Meih hiuv nyei yiem mv deix lui naaic mv nzueic, mv baac yie hnamv haic, zuov jienv haiz horpc nyei oc, hnamv. Mbuo duqv hnamv naaic mingh taux haaix ndongc haaix camv aqv. Mbuo ba'laqc longc hnamv joux waac naaic camv jaax dien mingh. Mbuo liemh mv hiuv duqv deix wuov Ging-Sou njaaux mbuo naaiv gorngv hnamv joux waac naaic, za'gengh longc jienv naaic bun mbuo ndongc haaix. Mbuo mv hiuv duqv hnamv mienh nyei sic naaic, za'gengh oix zuqc maaih wuov nyungc wuov oc. Mv zeiz gorngv nziaauc nyungc wuov. Mbuo yaac mv hiuv duqv ndau wuov nyei oix zuqc zoux sic naaic, bun mienh faaux duqv gorngv, o, dauh mienh naaic yie hnamv ninh nyei wuov. Deix mienh mbuo kungx mbenc jienv gorngv hnamv mienh hnangv, zoux gau mbuo jangx zoux sic bun mienh faaux duqv hnamv mbuo. Hnamv nyei gorn-ndoqv se maaih i nyungc, mienh muoz. Da'yietv nyungc hnamv se hnangv zorng sin nyei lui-houx nor. Haaix dauh maaih hnyouv hnamv mienh se hnangv zorng jienv sin nzueic nyei fai zorng jienv sin mv nzueic mv baac maaih lui-houx zorng jienv nyei wuov nyungc wuov hnangv nor. Yie maaih mv joux waac jienv naaiv duqv mbuo, yie la'guaih an jienv naaiv. Mbuo hiuv nyei mbuo ziangh daaih hnangv nor naaiv, mv maaih haaix dauh gorngv jiex haaix nyungc mbuo, mv baac se gorngv hnangv maaih zuqc yiemc lui fai lui-houx naaic ganh nyungc dien naaiv, ninh mbuo mv gorngv da'lov naaic nzueic, ninh mbuo gorngv meih nyiemc lui-houx nzueic niaa. Why yie meih zuqc mv gorngv meih gorngv nyei lui-houx oc. Hnangv naaic hnamv yaac benx yietc nyungc zorng mbuo nyei sin zaangc nyei. Mbuo mienh mv ceng mbuo baac, mv baac mienh gorngv, o, meih naaic za'gengh hnamv mienh haic niaa nor, meih naaic hnamv mienh za'gengh longx haic niaa. Mbuo haiz hneiv haic hnangv mienh ceng mbuo nyei lui-houx nor. Mienh mv ceng mbuo mv benx nyungc, mv baac mienh ceng mbuo zoux nyei sic wuov. mienh ceng mbuo lui-houx mbuo yaac haiz hneiv haic oc. Mbuo gorngv laengz zingh meih oc. Mv baac se gorngv hnangv haaix nor, mienh gorngv meih zoux sic daaih gengh longx haic niaa, meih zoux sic naaic horpc zuqc taaih meih niaa, wuov hnangv nor naaic benx zoux nyei sic naaic aengx gauh longx deix mbuo nyei lui-houx. Se gorngv hnangv mbuo corc ndau nyei wuov hnamv taux ndau wuov nyei, oix zuqc longc yiemc baav lui-houx zorng mbuo nyei sin nor, mbuo mv dungx hnamv taux lui-houx gauh camv, mv baac mbuo hnamv taux hnamv zorng mbuo gauh camv. Ko^lo^si Sou 14 zaang, yie mv hiuv duqv ziangh hoc longc taux haaix, mv baac sueih yie longc oc, yie mv hiuv mingh. Maaih janx daaih zunc mbuo haaix dangh maaih nyei. Yie mbuo wuov nor zoux maaih janx daaih zunc nyei, yie mbuo zuqc longc ziangh hoc. Maaih oc. Longc hnangv naaic, yie longc ndaauv deix. Mbuo hiuv duqv aqv, jang Yunh Yaux fin-saeng ninh gorngv Yesu sai-gorx jauv mv nangc nzengc dien, ninh gorngv Yesu sai-gorx mbuo naaic, yie maaih sic kuonx hnyouv daaih nor, njormh nor. Hnangv ih hnoi mbuo yiem naaiv se gorngv longc lauh deix nor, mbuo haiz mv oix nor njormh dangh deix. Hnangv sai-gorx. Yiem naaiv Ko^lo^si Sou da'3 zaang 14 yiemc ninh gorngv mbuox mbuo hnangv naaiv, ninh gorngv, Maiv daan mbuoqc naaiv yaac oix zuqc jaa tipv hnamv mienh nyei hnyouv, weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv bun naaiv deix yietc zungv sic dunh yunh nzengc. Mbuo sienx Yesu daaih maaih mbu'ziex nyungc sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix m'deix yietc zungv sic naaic dunh yunh nzengc nyei fai? Se gorngv naaiv mbuo oix m'deix yietc zungv sic dunh yunh nzengc nor, mbuo oix zuqc jaa tipv hnamv mienh nyei hnyouv gauh camv deix. Weic zuqc hnamv mienh nyei sic naaic haih zoux bun ganh nyungc sic naaic dunh yunh nzengc oc. Dunh yunh nzengc se benx nzoih nzengc aqv oc, benx daaih nyei complete nzengc aqv, benx daaih wuov พร้อมเรียบร้อย, mbu'ziex nyungc yaac duqv oc hnangv nor. Yaac oix zuqc jaa tipv hnamv mienh nyei hnyouv. Oix zuqc zorng jienv hnamv mienh nyei hnyouv hnangv zorng jienv lui-houx nor, weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv bun naaiv deix yietc zungv nyei sic naaic dunh yunh nzengc. Se gorngv hnangv mbuo nyei hnyouv naaic maaih hnamv nyei hnyouv nor, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv bun mbuo duqv. Yiem Sacramento, yiem Richmond, yiem Fresno fai yiem Seattle, naaiv maaih Seattle daaih yiem nyei. Naaiv yienc mbuo, yienc mbuo, zeiz yiem Seattle daaih. A'jang ninh gorngv yiem Seattle, Portland, taux Redding aqv, hitv deix taux Sacramento. Ninh mbuo hnamv mienh, ninh mbuo daaih duqv taux nyei. Hnamv se zoux bun mbuo a'hneiv, hnamv se zoux bun mbuo njien-youh, hnamv se zoux bun mbuo zoux duqv ziangx oc. Se gorngv hnangv mv hnamv mienh nor, yie zanc-zanc zaah jienv se gorngv meih mingh wuov njuotv ndoqv mbaac mbiauz nor, yie hiuv duqv meih mingh, yie mv mingh njuotv ndoqv oc. Zuqc yie mv oix mingh buangh meih. Mv baac se gorngv yie hnamv meih nor, yie hiuv duqv meih mingh wuov norm njang mbaac mbiauz nor, yie mingh taux norm njang mv buatc meih, mv baac yie huing gormx norm njang mingh lorz meih yie maaic, caux meih zueiz jienv wuov mbaac mbiauz. Mv duqv mbiauz mv baac duqv caux meih gorngv waac nziaauc, yie hnamv meih, meih yaac hnamv yie dongh naaic. Se gorngv mv hnamv nor, zueiz jienv juangc yie njuotv ndoqv mbaac mbiauz duqv mbiauz camv nyei, mv baac mv muonh nzuonx daaih nyanc mbiauz, gorngv deix mbiauz naaiv zueih m'zing zueih yangh laaix mingh buangh wuov dauh lov zueiz jienv mbaac mbiauz, mv baac yie mv oix dauh lov naaic zueih yangh, mbiauz yaac zueih yangh, mv zeiz mbiauz yangh yaac zueih yangh aqv oc. Kouv haic bun mbuo. Hnamv se oix zuqc jaa tipv camv jienv faaux bun mbuo nyungc-nyungc haih dunh yunh nzengc. Weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv cover nzengc ziex nyungc oc, ninh gormx nzengc aqv, ninh tengx nzengc mbuo. Ging-Sou yaac gorngv hnamv yietc nyungc hnangv, zoux bun ziex nyungc dunh yunh nzengc, zoux bun ziex nyungc haih zoux duqv ziangx nzengc oc. Da'nyeic nyungc hnamv se Ging-Sou gorngv hnamv yaac maiv daan gorngv waac hnangv, mbuo gorngv jienv daaih oc, hnamv yaac maiv daan gorngv waac, mbuo zuqc zoux haaix nyungc fai zoux cuotv daaih bun mienh buatc, hiuv duqv gorngv dauh lov naaic za'gengh hnamv. Mbuo gorngv hnamv mienh yaac zeiz nyei, mv baac mv gaengh gaux, mv gaengh maaih hieh zoux gaux, mv gaengh gaux duqv, mv gaengh faaux duqv bun mienh sienx duqv mbuo. Oix zuqc maaih zoux nyei sic caux jienv naaic yiem da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang 18 yiemc maaih, yiem naaiv fai mv maaih, mbuo daaih mangc gaax. Fu'jueiv aac, mv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv mienh hnangv, oix zuqc zoux sic bun cing za'gengh hnamv. Bungx laangc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien duqv nyei oc. Hnamv mv la'guaih gorngv duqv nziaauc nyei jauv. Hnamv mv zeiz la'guaih gorngv jiex jauv. Hnamv mv zeiz gorngv mbuox mienh liuz, liuz lorz jauv biaux mi'aqv. Mv zeiz, naaic mv gaux, naaic mv benx. Nyungc hnamv yiem Tin-Hungh nza'hmien mv wuonv. Nyungc hnamv naaic yiem Tin-Hungh nza'hmien mv njien-youh. Se gorngv meih yiem duqv Tin-Hungh nza'hmien haih bungx laangc duqv, haih njien-youh duqv nyei nor, oix zuqc zoux nyungc baav zorpc jienv gorngv wuov nyei waac. Ziex nyungc kuv sic yaac da'nyeic wuov bangc hnamv yiem oc, cingx da'nyeic wuov, cingx daaih haih yiem duqv wuonv, cingx daaih haih yiem duqv da'nyeic wuov jorm. Hnamv yaac maiv haih da'nyeic wuov dingh mbuoqc wuov mbuoqc naaiv gorngv gaux aqv fai, hnangv jangx mbuo gorngv ndaangc nor, meih, yie hnamv meih ndongc naaic, mv baac meih mv zieqv duqv yie naaic, yie mv hnamv aqv naaic, mv zeiz hnangv naaic. Hnamv yaac zuqc hnoi-hnoi jaa camv jienv faaux. Hnamv mienh mv zeiz ndau wuov kungx gorngv cuotv waac benx nyei waac, kuh muangx nyei waac hnangv. Hnamv se yiem mbuo zoux nyei sic cuotv daaih. Gorngv taux naaiv, yie maaih dauh youh diex naaiv, yie maaih mbuo haaix dauh yiem jiex meih mbong laangc nor, mbuo dongh yie mbuo mv baan mienh nor, mbuo jangx taux yie mbuo nyei zoih youz, zoih youh diex, ninh maaih hnyouv hnamv mienh. Mv zuqc ndau wuov nyei Ging-Sou njaaux, mv baac ninh hnamv mienh. Ninh nyei wuom-kuotv yiem ninh nyei biauv-ndiev. Ninh nyei wuom-kuotv ninh yaac gomv jienv nyei. Ninh yaac don norm dapv wuom nyei, ninh yaac ongx wuov mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung hlo daaih nyei mienh fai Janx-Laauv deic-bung hlo daaih mienh mbuo hiuv duqv nyei. Norm ninh ongx naaic yaac maaih norm ndau wuov longc maiv baauh zoux daaih wuov norm korqv maaih baengx nyei, mbuo jangx duqv yaac hnangv nor. Aengx ninh norm ongx naaic haaix zanc yaac maaih ninh nyei wuom dapv jienv buangv nyei yiem naaic. Yaac maaih norm korqv kuangx jienv wuov nyei oc. Haaix dauh jiex jauv mienh haaix dauh yaac duqv hopv norm wuom-kuotv nyei wuom. Yaac mv maaih haaix dauh mbuox ninh gorngv oix zuqc zaangh wuom jienv bun jiex jauv nyei mienh hopv oc. Naaic mv maaih haaix dauh gorngv naaic, ninh ganh gorngv. Jiex jauv nyei mienh, mingh ndeic nyei mienh oc, taux naaic duqv wuom hopv. Jaiv nqaatv mv gaengh taux biauv fai mv gaengh mingh taux ndeic fai oc. Yaac mv maaih haaix dauh mbuox ninh gorngv oix zuqc zoux naaic. Ninh yaac mv mbuox mienh gorngv ninh zoux naaic benx kuv sic, ninh zoux ziangx jienv bun mienh longc hnangv nor. Naaiv benx zoux cuotv daaih. Ninh mv gorngv mbuox mienh gorngv ninh hnamv mienh, mv baac ninh zoux nyei sic za'gengh longx haic, bun mbuo hiuv taux gorngv ninh hnamv mienh ndongc naaic. Yie hnamv daaih dauh dauh hiuv duqv da'nyeic wuov hnamv mienh naaiv nyungc sic naaic za'gengh longx haic bun mbuo, mbuo mv horpc zuqc da'nyeic wuov guangc. Mbuo mv horpc zuqc gorngv mbuox mienh gorngv yie hnamv meih mv baac zoux sic mingh gan mingh bung. Zinh ndaangc yie mv gaengh sienx Yesu wuov zanc naaic, die maa njaaux, njaaux nyei waac njaaux mbuo yietc fih hnangv nyei. Yie hnamv daaih mbuo mv gaengh sienx Yesu zanc mbuo yaac duqv hnangv naaic njaaux, weic zuqc yie duqv hnangv naaiv njaaux daaih. Ninh mbuo gorngv heuc mbuo mingh taux haaix yaac haaix dauh hnamv mbuo, haaix dauh caux mbuo gorngv waac longx nyei nor, heuc mbuo hnamv deix hnangv. Se gorngv mingh taux buangh zuqc mienh mv a'hneiv mbuo fai buangh zuqc mienh mv hnamv mbuo, heuc mbuo mv dungx hnamv deix. Naaiv nyungc sic yaac benx horpc nyei sic, yaac benx longx nyei sic. Yie yaac oix nyei weic zuqc yie sienx naaic, zuqc yie mv gaengh sienx Yesu wuov zanc wuov oc. Weic zuqc maaih yiemc Ging-Sou naaiv gorngv mbuox mbuo hnangv naaiv, gorngv loz-hnoi mv gaengh sienx Yesu wuov zanc, yiem ndau yiem Matv^tai Sou da'5 zaang 43 yiemc. Mbuo yietc zungv doqc gaux nyungc, doqc nzaangc yangh oc. Yietc, i, buo. Meih mbuo Yaac nyei. Yie haiz horpc hnyouv gau, zinh ndaangc yie mv gaengh sienx Yesu zanc longc naaiv oc, weic zuqc yie zoux naaiv yie funx longx haic aqv, funx yie muangx waac haic aqv. Yie zoux naaic naaiv mingh taux mienh ceng, ov, meih da'lov za'gengh die maa njaaux duqv meih longx haic, meih yaac za'gengh muangx waac haic. Naaiv benx loz-hnoi mienh longc nyei leiz, benx ninh mbuo njaaux jiex, yietc doic njaaux jiex yietc doic nyei leiz. Se gorngv hnangv haaix dauh ei jienv naaiv zoux fai haaix dauh longc naaiv nyei, benx wuov laanh mienh naaic benx da'nyeic wuov duqv mienh taaih, benx cong-mengh nyei mienh. Nyungc mienh naaic yaac se gorngv hnangv hnyangx dong maaih ginv ndau wuov daauh mienh fai naaiv mbaanc, wuov heuc naaiv mbaanc, hungh hngongx nor, wuov ba'lauh naaiv mbaanc. Mv nyungc mienh yaac mbenc jienv gorngv maaih hnoi mienh orn mbuo zoux mv dauh mienh aqv, weic zuqc benx kuv mienh ni oc. Muangx waac ni. Yie yaac buatc horpc nyei, yie oix nyei. Se gorngv naaiv yie yiem zuqc norm dorngx yie yaac hnamv daaih naaic nyei oc, naaic mbanc. Se gorngv yie zoux naaic nor, ninh mbuo zorqv ginv yie nyei nyungc wuov hnangv nor. Benx mv gaengh sienx Yesu wuov zanc zoux nyei sic. Benx zaangc mienv fai zaangc miuc fai zaangc ziex ziex nyungc zoux nyei sic se hnangv naaic se longx haic aqv. Mv baac ih zanc mbuo sienx Yesu daaih, Yesu tengx mbuo goiv yienc dongh haaix nyungc zien nyei, haaix nyungc longx nyei wuov deix, Yesu aengx jaa dien lingc an jienv bun wuov nyungc naaic gauh longx deix, aengx gauh henv deix, aengx gauh lingh deix bun mbuo longx. Se gorngv hnangv haaix nyungc zoux daaih hnangv jiex mbuo gorngv nor naaiv, ninh gorngv taux nyei meih mbuo haiz jiex loz-hnoi mienh njaaux nyei waac, oix zuqc hnamv meih mbuo nyei gorx-youz aqv, nzorng meih mbuo nyei win-wangv. Mv deix naaiv Yesu tiuv guangc mi'aqv. Yesu tiuv daaih heuc mbuo hnangv naaiv zoux. Ninh gorngv taux yiem wuov nyei Lugaa Sou 6 zaang 27 yiemc wuov oc, ninh gorngv, Yie mbuox meih mbuo ih zanc muangx jienv nyei mienh, hnangv mbuo mbuox ih zanc nyei naaiv muangx jienv mienh, mbuox zueiz nitv mbuo dauh, meih ih zanc muangx jienv nyei saah oc? Meih ceix da'faanh daaih meih muangx jienv nyei haah? Mbuox duqv wuov nitv jienv meih dauh, tov meih mbuox ninh gorngv ih zanc muangx jienv nyei mienh. Yesu hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv muangx jienv mienh, ninh mbuo aengx doqc nzunc nqaatv, jangx mbuo doqc haaix mv nangc dungx dangh dien oc. Yie aengx saauv yietc i buo, ninh mbuo yietc zungv doqc. Yietc i buo. Yie mbuox meih mbuo, ih zanc muangx jienv nyei mienh, oix zuqc hnamv meih mbuo nyei win-wangv, zoux longx bun nzorng meih mbuo wuov deix. Naaiv Yesu tiuv daaih hnangv naaiv zoux hnangv naaiv oc. Yesu njaaux nyei ganh nyungc diqv dien, heuc mbuo hnamv dongh nzorng mbuo wuov deix mienh. Zinh ndaangc laaix yie wuov nyei sienx Yesu daaih mv baac mv hoqc hiuv sienx Yesu nyei jauv oc. Yie yaac mv buatc mv douc Ging-Sou. Se gorngv yie buatc mv douc Ging-Sou nor, yie zuqc mangc maanc hnamv dangh ndaangc yie sienx Yesu nor oc. Jangx gorngv ndaangc deix horpc nyei hnyouv oc, mv deix naaic mv horpc nyei hnyouv. Yie hnamv win-wangv naaic, yie hnangv nor hnamv duqv. Yie naaiv yie mienh maaih haaix dauh maaih win-wangv nyei fai? Mv maaih. Maaih nyei, dauh dauh maaih nyei. Yie naaiv yie mienh maaih haaix dauh dongh mbuo mv nangc oix nyei mienh maaih nyei fai? Yie naaic maaih camv nyei mv nangc oix nyei mienh naaic, maaih deix naaic. Se gorngv naaiv heuc yie, heuc yie hnamv fai heuc yie zouv hnaangx bun mienh youz mienh nyanc naaic, yie zouv nyei mv baac hnaangx caeng mbui daic mienh muoz. Zeih caux caeng naaic mborqv qom-qom nyei oc. Nzuih yaac mv dingh liouh nyei, gorngv waac gorngv jiu nangc, mv deix mbuo daic mbuo dlaangv nyei, liemh deix mbuo maengc maengc nangv. Yietc Ziouv Yesu gorngv mv zeiz, oix zuqc hnamv ninh mbuo. Heuc mbuo zouv hnaangx se hengx hengx zouv, zouv kuv nyei, an hmengh nzauv nongh deix. Nzunc baav Tin-Hungh ninh njaaux mbuo, zorqv dongh mbuo youz nyei mienh fai zorqv wuov mv nangc fiou-zengv nyei mienh daaih zueiz nitv jienv mbuo nor, ninh oix mangc gaax mbuo hnangv nor nzuonx sin duqv oc. Mangc gaax mbuo se caux ninh nanv buoz nyei fai, caux ninh qam dangh fai, hnangv nor zoux fai, zoux nyungc baav zuqc zoux nyungc baav oc. Se gorngv hnangv meih mbuo se hnamv mienh nyei nor zoux nyungc baav. Heuc mbuo, se gorngv hnangv haaix zanc ndau ziangh horngh nyei mienh fai kuv mienh daaih taux nor, mbuo heuc mbuo hnamv nor, mbuo a'hneiv gorx, gorngv waac kuv muangx gorx, qam jienv yaac lauh dangh nyei, baeqv baeqv deix daaih lauh dangh nyei, lauh haic mv buatc meih oc, buatc meih se a'hneiv gorx, yie hnamv gorx meih oc, naaiv horpc nyei, mbuo mienh longx mienh ni oc. Mv baac njiec Ziouv Yesu ninh njaaux mbuo hnamv dongh wuov youz nyei mienh nor, zoux bun mbuo aqc haic bun mbuo. Njiec Ziouv Yesu ninh yaac mv njaaux mbuo heuc mbuo hnamv nzengc lungh ndiev mienh, yaac mv heuc mbuo zoux sic daaih bun nzengc lungh ndiev mienh buatc gorngv mbuo hnamv ninh mbuo. Mv heuc mbuo hnamv taux mienh youz mienh, mv heuc mbuo korv-lienh taux mienh youz mienh ndongc haaix camv. Mv baac mbuo mv dungx แสดง cuotv oc, mbuo mv dungx hinc cuotv daaih bun mienh buatc gorngv naaic benx youz nyei sic. Mbuo hiuv nyei, njiec Ziouv Yesu yaac mv oix Faa^li^si mienh mv zeiz. Njiec Ziouv Yesu mingh taux haaix zunh doz ninh yaac gorngv taux Faa^li^si mienh nyei jauv oc. Naaiv ninh yaac mv oix nzengc lungh ndiev mienh. Yie hiuv duqv dongh caux ndau wuov nyei, caux mienh maaih sic nyei mienh naaic, wuov nyei haaix zanc yaac hnyouv yiem haaix yaac haaix zanc ninh mbuo hnyouv naaic kungx guih jienv gorngv, yiem hnyouv gorngv naaiv, daamv cuotv za'eix daaih guangc zuiz, daamv cuotv za'eix daaih caux ninh zoux longx oc. Yie yie nzorng jienv ninh, ninh gauh longx fai yie lorz jauv guangc zuiz bun ninh gauh longx ni oc. Haaix zanc yaac hnangv nor gorngv jienv nyei, mv baac hnyouv naaic mv njien-youh deix oc, nyungc mienh naaic. Yie hnamv ninh gauh longx fai, yie nzorng ninh gauh longx fai, yie guangc zuiz bun ninh gauh longx fai, yie caux ninh zoux longx gauh longx fai. Naaiv benx mbuo nyei hnyouv zoux nyei gong. Mbuo nyei hnyouv mv maaih ganh nyungc gong zoux aqv. Se gorngv hnangv mbuo mv hnamv mienh, se gorngv hnangv mbuo nzorng mienh, mbuo qiex jiez mienh jienv nor, dongh naaiv aqv. Mbuo nyei hnyouv zoux mv deix gong hnangv. Mbuo nyei hnyouv mv maaih zoux ceng Tin-Hungh. Mbuo nyei hnyouv mv maaih zoux caux ganh dauh gorngv waac gauh longx deix. Mbuo yiem haaix, mv gunv mbuo mbatc biaux, mv gunv mbuo mingh lomc, mv gunv mbuo zoux ndeic, mv gunv mbuo wuov gaeqv biouv, mv gunv mbuo zoux nyungc oc. Se gorngv mbuo nyei hnyouv naaic kungx buih jienv mv deix hnangv nor, mbuo nyei hnyouv mv haih zoux ganh nyungc gong gauh camv aqv. Yiem Yo^han Sou 15 zaang 12 yiemc mbuo mangc gaax, yie maaih nyei mv bei oc. Yietc Ziouv Yesu ninh gorngv mbuox mbuo hnangv naaiv, ninh gorngv, Yie nyei lingc se hnangv naaiv oc, laanh oix zuqc hnamv laanh hnangv yie hnamv meih mbuo nor. Naaiv benx yietc nyungc leiz fai yietc nyungc lingc heuc mbuo sienx Yesu nyei mienh, heuc mbuo juangc jienv zoux gong nyei mienh. Yie gorngv taux gauh cou deix, juangc jienv zoux leiz-baaix nyei mienh, mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Maaih haaix nyungc mv horpc mbuo guangc nqoi oc. Liuz bun mbuo nyei hnyouv njien-youh deix, bun mbuo nyei hnyouv naaic maaih ceng Tin-Hungh nyei hnyouv gauh camv deix, maaih gong zoux gauh camv deix. Mv zeiz ninh kungx hnamv jienv doic jangx mbuo saauv daaih wuov deix hnangv oc. Tin-Hungh nyei eix leiz se hnangv naaiv. Ninh gorngv taux gorngv, Yie goux jienv nyei mienh se yie oix meih mbuo naaic laanh hnamv laanh, laanh nyei hnyouv naaic dapv buangv nzengc hnamv nyei hnyouv. Yie hnamv meih mbuo hnangv haaix nor weic zuqc Tin-Hungh yaac jaa waac heuc mbuo oix zuqc hnangv naaic hnamv doic. Naaiv njoux Ziouv Yesu ninh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo mv zeiz mbuo benx kuv mienh faaux duqv ninh hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv ninh yaac mv nzorng jiex mienh waaic mienh. Tin-Hungh nyei hnamv ninh yaac mv nqenx cuotv mienh waaic mienh oc. Ninh hnamv fih hnangv nzengc. Mbuo corc benx dauh gauh waaic jiex dauh mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo nyei. Hnangv naaic wuov mbuo caux mienh mv horpc nyei sic naaic, yie hnamv daaih mv maaih haaix nyungc gauh camv naaic. Hnangv naaic mbuo guangc zuiz duqv nyei. Mbuo zuqc guangc zuiz, mbuo mv daan guangc zuiz, mbuo yaac zuqc jaa hnamv camv faaux oc. Nyeic zungv daaih, mbuo haih hnamv duqv ndau wuov mienh se oix zuqc guangc zuiz bun mienh ndaangc. Mbuo mv guangc zuiz bun mienh, mbuo mv haih hnamv mienh. Mbuo mv guangc zuiz bun mienh, mbuo nyei hnyouv mv njien-youh, mbuo nyei hnyouv mv buih longx nyei sic, mbuo nyei hnyouv kungx buih jienv waaic nyei sic hnangv oc. Gaa^lo^si Sou da'3 zaang 13 yiemc ninh gorngv mbuox mbuo hnangv naaiv, ninh gorngv oix zuqc zoux hnyouv ndaauv laanh nyaangc laanh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh laanh caux laanh maaih sic, laanh oix zuqc guangc bun laanh. Ziouv Yesu hnangv haaix nor guangc meih mbuo zoux dorngc nyei sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh guangc bun laanh. Hnyouv ndaauv. Da'yietv nyungc yie gorngv taux se hnyouv ndaauv nyei jauv, nyaangc doic nyei jauv. Nyaangc doic nyei jauv za'gengh oix zuqc maaih. Se gorngv hnangv meih mbuo hnamv mienh nyei nor, meih mbuo zuqc zoux hnyouv ndaauv oc. Hnyouv ndaauv se guangc zuiz bun mienh duqv, hnyouv ndaauv se tengx duqv mienh, hnyouv ndaauv se siev duqv weic ganh dauh. Mbuo mouz laanh mienh maaih deix nyei wuov maaih vision gorngv taux nzorng mienh nyei sic naaic, deix wuov maaih qiex jiez nyei sic naaic, mbuo maaih nyei. Njiec Ziouv Yesu ninh mv hnamv mbuo, njiec Ziouv Yesu ninh mv baav mbuo. Mv baac deix nyei wuov mbuo yaac mv horpc zuqc deix nyei wuov zoux daaih kuon zuqc Tin-Hungh ceix fuqv nyei gaengh. Se gorngv mbuo nimc win, se gorngv mbuo nzorng mienh, mbuo mv maaih hnyouv hnamv mienh nor, mbuo benx kuon zuqc Tin-Hungh ceix fuqv wuov dauh gaengh. Tin-Hungh nyei fuqv liouc mv taux jiu-baang doic. Tin-Hungh nyei fuqv liouc mv taux ganh dauh. Maaih deix mienh zoux sic daaih ndau wuov mv zeiz kuon zuqc Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh ceix fuqv nyei gaengh, mv baac ninh mbuo zoux sic daaih, Saadaan wuov bung gaengh ninh mbuo yaac koi jienv nyei. Se gorngv hnangv naaiv, meih mbuo bun ziangh hoc gauh camv deix Saadaan, Saadaan ziangh haaix bieqc taux mbuo mbu'ndongx daaih nor, Saadaan nyei za'eix mv deix daaih zoux longx nyei sic, Saadaan nyei za'eix daaih taux zoux bun mbuo hnyouv lunc, zoux bun mbuo butv lunc, zoux bun mbuo nyei doic naaiv bun nzaanx oc. Naaiv se benx gamh nziex haic nyei sic. Gauh longc jienv jiex dongh wuov ndaam mengh zoux gong nyei mienh, ndaam mengh zunh doz nyei mienh, ndaam mengh gorngv gauh camv naaic, gorngv gauh camv gorngv mbuo lorz guanh deix mienh oc. Mbuo ndaam mengh zoux gong nyei mienh, mbuo ndaam mienh yiem zuangx mienh zuqc hmien nyei mienh naaic, mbuo zuqc simv deix sic, mbuo oix zuqc koi jienv Tin-Hungh ceix fuqv nyei gaengh bun taux jiu-baang doic, mbuo mv zeiz zoux daaih guon jienv. E^fe^so Sou 4 zaang 26 caux 27 yiemc, ninh gorngv mbuox mbuo hnangv naaiv, ninh gorngv, se gorngv meih mbuo qiex jiez, maiv dungx qiex jiez daaih baamz zuiz yaac maiv dungx ziangh hnoi nyei qiex jiez taux mba'hnoi ndortv. 27 yiemc, yaac maiv dungx bun mienv nyei hungh maaih qangx bieqc oc. Hnangv naaiv, yie gorngv taux hnangv naaiv, yie mv zeiz ndau nyei wuov อนุญาต heuc mbuo fai zunv coqv heuc mbuo qiex jiez fai nzorng mienh duqv, mv baac qiex jiez duqv nyei, mv baac dangh baav hnangv. Ging-Sou ninh corc ndau nyei wuov baav mv duqv mbuo nzorng mienh nyei sic naaiv. Mv baac Ging-Sou ninh แนะนำ mbuo longx nyei oc. Mv baac Ging-Sou ninh แนะนำ mbuo hiuv duqv ndau wuov heuc mbuo hnangv nor จัดการ caux nzorng mienh nyei sic fai ndau wuov qiex jiez mienh nyei sic, ninh ndau nyei wuov แนะนำ mbuo longx nyei. Se gorngv hnangv ndau wuov mv guangc nzorng mienh nyei sic fai qiex jiez mienh nyei sic nor, yietv daaih naaic haih zoux bun mienh ndau nyei wuov dangx hnyouv mbuo oc. Nyeic daaih haih zoux waaic bun mienh laanh caux laanh jiu tong nyei jauv. Hnangv yie gorngv nor, guon zuqc Tin-Hungh ceix fuqv nyei gaengh, mingh koi zuqc Saadaan dorh waaic sic daaih wuov dauh gaengh. Weic zuqc yie ndau wuov mv gaengh buatc jiex ndau nyei wuov daav win daav wangv nyei mienh naaic, zanc-zanc lorz qangx daaih jiu tong doic longx nyei, zueiz jienv ndau gorngv waac hmien njang nyei naaic, yie mv buatc nyei naaic. Hnangv naaic, ndau nyei wuov nzorng mienh caux maaih win nyei mienh caux ndau nyei wuov mv horpc nyei mienh naaic, mv maaih jiu tong nyei dorngx longx jiex. Yie kungx buatc ndau wuov nyei mv lorz doic hnangv oc. Maaih win maaih wangv nyei mienh mv lorz doic. Hiuv duqv meih mingh wuov diuh geh nor, yie liemh wuov diuh geh yaac mv mingh aqv. Hiuv duqv meih mingh wuov norm njang mbatc mbiauz nor, yie liemh wuov norm njang yaac mv mingh aqv. Hiuv duqv meih mingh wuov norm mungv nor, yie liemh mv mingh wuov norm mungv oc. Nza'heix buangh meih, nza'heix meih buatc yie hmien ngau ngau wuov oc. Nza'heix meih buatc yie mv zuqv lui-houx laengh gaengv nyei yiem. Zeiz nyei, mbuo gorngv taux gorngv hnamv mienh nyei hnyouv zorng mienh nyei sin, ninh se gorngv meih mv maaih hnamv, meih fih hnangv nyei mv zuqv lui-houx oc. Hnangv naaiv se daaih gorngv taux gorngv mbuo qiex jiez mienh duqv nyei mv baac oix zuqc guangc. Mbuo hnoi-hnoi oix zuqc mbungh jienv guangc zuiz bun mienh nyei jauv, benx beu jienv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc gu'nyuoz. Tin-Hungh ninh oix buatc laanh hnamv laanh ziouc ceix, wuov ziouc ceix jiex jiu tong nyei jauv daaih yiem Tin-Hungh nyei jiu-baang gu'nyuoz, bun mbuo yiem jienv maaih horpc fim dongh hnyouv nyei yiem. Ging-Sou ninh njaaux mbuo laanh hnamv laanh, mv zeiz ndau wuov laanh nzorng laanh oc. Se gorngv hnangv mbuo za'gengh diev mv duqv, mbuo zuqc qiex jiez mienh, mbuo zuqc nzorng mienh nor, mv baac mv dungx qiex jiez daaih baamz zuiz fai mv dungx qiex jiez jiex ndaangc 24 norm ziangh hoc. 2 โมง taux 21 โมง mbuo qiex jiez mienh duqv nyei, mv caux mienh gorngv waac. Yie gorngv nor mbuo i hmuangv mbuo maaih jiex nyei fai 21, 22 โมง gorngv waac. Mv maaih jiex oc. Caux hmuangv doic ni, gauh camv naaiv. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv dungx qiex jiez taux mba'hnoi muotv naaiv. Meih hnangv naaiv qiex jiez gauh camv naaiv aqv. Meih zuqc guangc ndaangc mba'hnoi muotv aqv. Meih mangc jienv mungv duqv nyei nor, fai meih mangc jienv mba'hnoi, mba'hnoi laaix muotv geh meih nyei hmien ziouc naaiv nor faaux. Meih mingh zouv hnaangx fai yaac mv duqv naaic mborqv caeng mbui zungv se. Ging-Sou njaaux mbuo zien nyei oc, mbuo qiex jiez duqv nyei, mv baac duqv lauh cung oc. Se gorngv meih qiex jiez lauh cung nor, Saadaan daaih lorz meih. Mv baac meih mingh lorz Saadaan, yie hnamv daaih meih mingh lorz Saadaan gauh camv, ninh mv daaih lorz meih lorqc. Meih mienv, mienv mingh lorz mienv, mienv nyei mingh lorz mienv, mienv, ninh zoux dorngc yie wuov naaiv, yie qiex jiez haic ninh naaiv, meih hnangv tengx yie, meih tengx yie mborqv ninh duqv nyei, meih tengx yie zorqv ninh zoi ndiuv domh mienh duqv nyei fai oc? Meih mingh lorz mienv ndaangc mv zeiz? Mv gaengh mingh lorz mienv, meih zungv hmien benx mienv ndaangc mi'aqv. Mv dungx jiex ndaangc 24 mong mienh muoz. Se gorngv hnangv jiex ndaangc 24 mong fai gauh lauh naaic nor, meih mv zeiz mingh lorz Tin-Hungh aqv, meih mingh lorz Saadaan aqv, meih mingh lorz mienv aqv oc. Mv baac mienv yaac daaih lorz meih aqv. Naaiv za'gengh haiz bun mbuo. Naaiv se Yesu fai ndo nyei Baulo ninh แนะนำ mbuo heuc mbuo hnangv naaiv จัดการ ndo nyei wuov mietc nqoi naaiv nyei wuov nyei nzorng mienh caux jiex jiex mienh nyei jauv, heuc mbuo zuqc guangc bun mienh oc. Mbuo mingh mbuox mienh gorngv taux yie hnamv meih nor, mienh yaac ga'sienx mbuo, mienh buatc mbuo yaac hnangv nyei oc. Yie tov zuiz camv jiex ndo wuov ih hnoi meih mbuo ginv daaih nyei gong-mienh yaac mv duqv daaih gorngv waac bun mbuo muangx, mv duqv gorngv naaiv orn hnyouv bun mbuo duqv muangx. Yie se, yie daaih se dongh daaih div mbuo ginv ziangx nyei mienh hnangv. Gorngv waac daaih yaac mv doix mbuo hnamv wuov, zoux sic daaih yaac mv doix mbuo hnamv wuov. Mv baac yie tov jaa waac mbuox mbuo gorngv taux gorngv hnamv mienh nyei jauv mbuo dingc dauh zuqc maaih. Hnamv yaac zuqc an nza'hmien. Hnamv yaac gorngv jienv mingh, aeqv, yaac zuqc zoux sic bun mienh buatc. Mv zeiz gorngv mbuox mienh gorngv yie hnamv meih liuz yie zoux sic daaih, mv zeiz hnangv naaic, naaic yaac mv zeiz oc. Yie daaih gorngv taux ndau wuov hnamv nyei jauv-louc bun muangx. Mv zeiz yie daaih njaaux heuc mbuo hnamv mienh, mv zeiz yie daaih heuc mbuo hnamv mienh, mv baac yie gorngv taux hnamv nyei jauv bun muangx. Yie yaac oix muangx meih mbuo gorngv taux hnamv nyei jauv bun yie muangx. Meih mbuo hnangv haaix nor hnamv mienh, meih mbuo yaac zuqc gorngv cuotv daaih bun yie muangx, meih mbuo yaac zuqc zoux daaih bun yie buatc. Yie yaac oix zuqc naaic nyungc zoux. Oix muangx fai mv oix muangx oc, yaac mv haih fungc zoux aqv. Meih mbuo yaac muangx liuz aqv. Ging-Sou nyei leiz yaac maiv mbuo hnamv ganh dauh ndongc haaix camv. Oix muangx fai mv oix muangx yaac mv haih fungc zoux aqv. Ging-Sou nyei leiz yaac maiv aapv mbuo hnamv haaix dauh ndongc haaix camv. Yiem naaiv Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 14 yiemc ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv, weic zuqc leiz-latc yietc zungv zutv zunv juangc diuh se oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mv zuqc hnamv camv, mienh muoz. Mv dungx hnamv gorngv yie za'heix hnamv mienh mv gaux, mv zuqc za'heix gorngv yie mv maaih ziangh hoc hnamv mienh, mv zuqc za'heix gorngv yie hnamv mienh ndongc haaix camv oc. Faanh mbuo haaix zanc hnamv daaih mbuo ganh nyei buonv-sin nyei nor, mbuo hnamv mienh mbuo naaic duqv. Tov Tin-Hungh dongh yiem taux aengx duqv buatc. There's one more dish. Where did it go? Okay, 'cause it's chicken curry. Lai camv gau, ih hnoi mangc gaax naaiv ziux taux zanc mbatc daaih, ziux mv nzengc, mangc gaax ziux nyungc ziux nyungc nyei. Zoux daaih. Yeah.